Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini ada Avanza tahun 2013 kalau nggak salah ini. Ya kapan deh? 11 mas. Nah 2013 saya bilang 2011 berarti pengeluarannya 2012. Datang dengan mesin yang ngorok ndak karuan. Sudah diponis katanya beliau itu apa namanya? Rantai kamerat. Nah kalau rantai kamerat itu berbunyi ngorok, saat kita gas tinggi ya harusnya suara itu hilang, tapi suara ini tetap ada teman-teman. Nah kita membedakan antara masih ada pibel sama nggak ada pibel itu beda. Ini setelah saya lepas pibelnya dan kita cari, ini dinamonya sudah diperbaiki. Ya, dinamo kemarin ganti bearing kah? Ganti bearing. Nah, dinamo IC sudah diganti bearing. Ternyata yang rusak ini teman-teman. Nah, untuk water pumpnya bearingnya ngorok, jadi tidak ketahuan. Tapi alhamdulillah kita langsung dapat sakitnya, yaitu water pump. Itu dia, sama kasus kayak mobil sedan hari itu. Kalau nggak salah Yaris, itu penyakitnya sama. Water pump tidak kelihatan, water pumpnya tidak bocor, tapi bearingnya ngorok. Kita kasih begini aja, sudah bunyi dia. Sama kita mau tone up karena dia agak sangkut-sangkut katanya. Di situ ada yang sap, di sini juga kampas rem dan lain-lain. Jadi selamat pagi, salam sehat, salam santun Bro Kalimantan Timur. Mohon maaf senior-senior kalau ada nonton, jangan dibully, digas saja. Sudahlah.